I Lalpau Jesu Khrista thiam i channa ding ua a thawkitna ni, ni lopi tak mai, ama biakkhawmna i la nei sekte haw kha, kochuam mipite haw mun khat ah hung taikhawm in, programte haw mang theilo le hinle, mediate haw mangcha in Pathian thu in holimkhawm kit leng ti ahi ziakin Pathian thu gen ding, sim dingin kisingsa ziak ah chun Pathian kiang ah panpina don in pauchapna nei ing ka, pauchap i tiu. Lungsiatna, hepina ziak a dim ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, tuni ni khat ka hinnau lei belap piakte haw hi keimau ut dan dan leh keimau nop dan dan ah ka um ziangna ding ua lei musak ahi pua. Lei hepi a, nangma doidante hedok ding leh nangma doidan ate um ding ah lei doi ahi ti ka heu a, ziate haw chu keimau hatna'n ka hedok zo pua a, keimau hatna'n la doidante ka sêmdok zo pua a. Hinle nangma'n ka mau lei pui a, tuni a hin la chate haw mun khat in kikhawm khawm theilo leng un le, la thu la la kipawlkhawm theina ding hun lemchângte haw lei pia, la min lopi chu ahi'n la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Kei uh Khristian ka hi kiti tam tak maite haw lungmuanna kipâkna neilo, nangma kipat a hukdamna hilo, keimau doidan leh keimau ngaituana mai ah chang gual ah kingai tam tak mai ka um ziak uh ahi ti ka hetchian ziak un tuni'n nangma thutak ah kipat ah hukdamna nangma kipat ahi dante haw la thu a pat ah sim tha ding leh gen tha dingin ka kisingsau a, keima gentu leh ngaithatu dingte haw zosia lungthim ngaituana'n nangma'n thu nei inlang, keima la thu gentu in la thutakte bep cha ka gen daw a, ngaitha umte haw zosia chun he Pa, nangma kipat ah hukdamna um ahi dante haw hethiam ah, zia chu nei a chang ah lungmuanna thamuanna nei thei dingin nang in la thu in ei malsawm chiat in la malsawmna ka don kit bawk uh ahi. Lei hepi a la kiang kipâk thu gen kawm in, ka chan ding chiat ua leh ka poimaw dan dungzui chiat ua nangma'n la thu in ei holimpi in ti in la panpina doi um tak mai, ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Tuni'n i thupi ding ua ka hung doi chu ahileh, i gen tâksa gual ah chun, hukdamna hi Pathian ah kipat ahi ti hi i hetsa sau hile le, Pathian ah kipat ahina a kichian sêmna dingin gen leng ka nuam a, ti chu lungmuanna thamuanna i nei ding uh hi i tup pen ahi ti chu i hetmil lo ding ahi. Thupi chu Pathian, hukdamna hi Pathian ah kipat ahi ti hi ahi. Châng têl ding un Chanchinpha Johan in a la ziak bung 1-na châng 9 kipat hin 13 tiang hi hung sim ing ka tin. Chuleh, Korinth lekhathot pakhatna bung 2-na châng 5-na le hung sim ding ka hi. Chanchinpha Johan in a la ziak bung 1-na châng 9 kipat a 13 tiang. Vâk dik tak, mitin salvâk ding chu khawvel ah hung ahi. Ama chu khawvel hin a um a, khawvel hi ama siam ahi. Himaleh, khawvel in ama a la he puai. Ama chu ama mite kiang in a hung a, ama mite chun a la lop puau hi. Himaleh, ama a la lop ah a min gingte chu Pathian chate hi theina a piai. Ziate chu thisan ah hin ahi puau in, taksa doi gual ah hinle ahi diak puau in, mihing doi dan ah hinle ahi diak puau a, Pathian hin ahi zaw hi. Korinth lekhathot pakhatna, Korinth khua mite kiang Paul lekhathot pakhatna, bung 2-na châng 5-na hung sim ing ka. Tichun, la ginnau chu mihing pilna kinga lo ah, Pathian thilhitheina a kingak zawk theina dingin. Bible châng sim thâknateu chu hethiam thei dingin Pa'n i chan chiat un mal ei sawmpiak ta hen la. Chanchinpha Johan in a ziak bung 1-na châng 9-na i simna ah chun vâk dik tak a hung ti. Zia vâk dik tak hi i Lalpa Jesu Khrista genna ahi ti i het ma ma ahi. I Lalpa Jesu Khrista genna ahi. Chun mitin salvâk ding chu khawvel ah a hung ahi a ti. Mitin salvâk ding chu a hung ti chu. Hi tak ah hin Pathian in khawvel a siam til ah vâk a siam pen khan kuama hukdamna a pe theilo ahi ti i hetsa ahi. Ahinla i Lalpa Jesu Khrista hin mi zosia'n hukdamna, mitin in hukdamna chu i chang thei tau ahi ti hi i het kit ding ahi. I Lalpa Jesu Khrista mitin hukdamna um thei ta ahi. khawvel ah hung ahi, a hung ti a tawpna chun, khawvel ah hung ahi, a ti ahin. Zia khawvel a ti hi i sut ahileh, i ngaitua ahileh gen thei dan tampi um a, pathum in vak gen le hin, a khatna ding ah chun a siamsa lei chung pumpi hi genna inle ahi thei a. A panina ding ah chun, zia khawvel a ti a panina ding ah chun, mihingte zosia ti leu hinle ti thei ahi. Pathian in khawvel a hepi ma ma a ti kha mihingte zosia ahi. En tiam un, Pathian belamno khawvel gitlo pawmangpa ti Johan bung 1 châng 26 kizik kha le mihingte genna ahi ziak ah chun, khawvel ah hung ahi a ti hi a mihing siamsate, nang leh kei ah hung ahi dan genna ahi ti a dik kit a. Tichun a pathumna ding ah chun, mu theilo thagau gilo in a opkhum. Pathian leh a mite, ahiloleh Pathian leh a thu dodalpa salvâk dingin i Lalpa Jesu Khrista chu a hung ahi ti i hetmil lo ding ahi. A pathumna, khawvel ah hung ahi a tina, khawvel a ti a pathumna chu hung vêl gen kit leng, mihing thagau gilo in a opkhum tâk, chuleh Pathian thu leh Pathian a, Pathian mite haw dodalpa salvâk ding ah chun, zia vâk chu i Lalpa Jesu Khrista chu a hung ahi ti i hetmil lo ding ahi. Châng 11na chun, ama chu ama mite kiang in a hung a, a ti. Ama mite, ama mite kiti hi ni vei a hung kizik zom a. Ama chu ama mite a hung kiti, ama ni vei a hung kizik a. Zia tak ah hin, a masa, ama mite a ti a masa hi khawvel mi zosia, khawvel mihing zosia ti le hin ti thei intin genna ahi, ziate chu genna ahi. Khawvel chu a siamtupa â ahi. Ahinla, thagau lam mitthumna ziakin a thilsiamte chun a siampa chu a he talo uh ahi. Châng 10na'n a gen a, ama chu khawvel ah hin a um a, khawvel hi ama siam ahi, himaleh khawvel in ama a he puai, a ti ahi. Pathian in khawvel a siam a, khawvel chu ama â ahi, a siamsa ahi. Zia chun a hung ahile le, amau chun a siamtupa chu a he talo uh ahi. Bang ziak? Thagau lam mitthumna ziak ahi ti i hetmil lo ding ahi. Chun a ban a gen ah, ama mite kiang in a hung tina hin a neu zaw deu in vak gen ding hitale hin, Juda namte, Israel namte haw genna ahi ti le hin a ti thei a. Amau hin Pathian thu a kêm u, Pathian thu le a la zik u. Himaleh le amau haw chun taksa dan in a la heu a, taksa dan in Jesu Khrista chu a la thil u, taksa dan in kinepna a la nei u. Zia chu ahi tâk ziak ah chun, a ngaituanau zosia chu taksa dan lam ah a um tâk ziak ah chun, Jesu chu a la lop talo uh ahi. Ama chu ama mite kiang in a hung a, ama mite chun a la lop puau hi, a ti ta hi, a la lop talo uh ahi. Tuni'n gingtu Khristian ka hi kiti tamtak maite haw hile, i ngaitua ahileh, taksa dan ah ngaitua ah, tulai khawvel phat tâk lo ziak ah biakin ah kikhopkhawmna um thei talo, media mangcha thugenna zat chuam chuamte haw um ta ahi nung ah chule, khenkhatte haw chun Pathian thu hi ziang leh le, amau kochuamte gen ahileh ngai, ahiloleh ngailo ziang tampi tak ki um ahi. Mi khenkhatte chun ama gen ahileh ngai nuam, ama gen ahiloleh ngai nuam lo ti tamtak mai a um ahi. Taksa dan ah Pathian thu en, taksa dan ah Pathian thu ngaina laite hiu ahi chun, Judate gual mai hi khâk ding la um ma ma zing ahi. Ama chu ama mite â dingin a hung a, kiang in a hung a, ama mite chun a lop puau hi a ti chu, ei u â, ei u chung ah le um thei ahi ti i hetmil lo ding ahi. Taksa dan ah Pathian thu gel, taksa dan ah Pathian thu koi, kochuam min, pawl min khat â ding ah thi ngam ahi vang ah, Jesu Khrista hinna salvakna changlo tampi tak mai um khawvel ahi ziakin, nang leh kei bang gual i hi vem ti i kingaitua ma ma zing ding a ngai ahi. Tuni'n, suapite, khawvel â ding bep ah kinêm, khawvel thilte bep ngaitua a, khawvel i dam sung â ding bep ah Khrista buaipi i hi khâk ding lau um ma ma zing ahi. Châng 12na'n a la gen a, himaleh ama a la lop ah, a ti. Himaleh ama a la lop ah a min gingte chu, a hung ti chu. Ama a la lop ah a min gingte chu, a hung ti. Ama a la lop ah a min gingte chu a tina ah hin bang a genna hem i ti tak leh, Pathian thu, thu chu taksa hung changpa taksanna, ama a kingate genna ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ama min gingte chu a hung ti, ama min zia Jesu Khrista min, Jesu ti chu bang tina hem i ti leh hukdampa tina ahi ti kha i het ahi. Ziaziak ah chun ama a la lop ah a min gingte chu a ti ah chun, thu taksa hung chang taksang ah Jesu Khrista a kinga ah, maw, ama ei hukdamna taksang ah, ama ei hukdamna kinga ngamte a genna ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ziate chu bang a chang uh em i ti leh, Pathian chate hi theina a pia, a ti ahi. Pathian chate hi theina a pia, a ti. Pathian chate hi theina chu eima leh eima kisiam kawm, eima leh eima kisiamdaw thei hilo ahi ti chu a kichian ma ma zing ahi. Jesu Khrista min taksanna, ginna a kingak ngamna bep ah chun zia Pathian chate hi theina chu piak in i um ahi. Lopina Pathian cha hial hi theina chu eima kibawldaw thei, eima kisepdaw thei hilo ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia ban ah chun a pia, zia a piak chu bang ahi em i ti leh, Pathian hepina ziak ah thilthawn piak, hukdamna, zia chu a piak a genna ahi ti i hetmil lo ding ahi. A min gingte chu Pathian chate hi theina a pia a tina ah chun, zia a piak chu bang a hem? Pathian hepina ziak ah gitlo ngaidamna, hukdamna a thawn ah ei piak kha a genna ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ephesate bung 2na châng 8na in a gen chian ma ma ziang a, lungsiatna ziak ah ginna ah chun hukhin la hi ngal un; zia chu nangmau ah kipat pawt hilo in Pathian thilthawn piak ahi zawi, a ti chu. Zia Pathian thilthawn piak, Pathian lungsiatna ziak ah, zia lungsiatna ginchâkna ziak ah hukdamna i channa, Pathian in a thawn ah hukdamna ei piak kha, ei piak kha, zia kha a genna ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia hukdamna hi bangtik i chan ahi em? Ahilole, bangti gual ah i hung nei thei uh ahi em ti hi châng 13na hin ei gen chian ma ma ziang a. Pathian chate hi theina chu hiti hin ei gen ahi. Châng 13na hin hitin a kizik a, ziate chu thisan a hin ahi puau in, a ti chu. Suapite, zia Pathian chate hi theina chu thisan a hin ahi puau in a ti. A leh bang a genna hi em? Thisan a hin i tite chu, taksa hinte chu taksa hin a ti gual deu ah chun, thisan a hin ahi puau a, a tina chun, nu leh pa piangthak hi ziak ah ei piangthak hi ziang lo ahi. I nu, i pa, i pa pastor, kochuam upa ahiloleh missionary khat ahiloleh evangelist khat ahina ziak ah ei hukdamna kichang ziang, piangthak hi ziang hilo ahi. I pa kochuam lawi upa khat hina, i nu kochuam ah member lopi, ahilo vaihawmtu, nute lak ah vaihawmtu lopi khat ahi ziak ah ei kha piangthak hi ziang ti um diak lo ahi ti a kichian ahi. Thisan a hin i hi puau in a ti ahi. Ziaziak ah chun tulai Khristian tamtak maite haw chu a nu a pa Khristian inkuan, ahiloleh Khristian insung pha tak ah hung seilian ahi ziak ah Khristian hi ziang dan ah kikoi, Pathian cha hi ziang dan ah kikoite kha eima leh eima kipiak thei lah ahi pua ngal a, thisan a hin ahi puai a ti ahi. Ziaziak ah chun nang Khristian la hina, piangthak la hina chu bang ahi em? Thisan a hin, insung mi Khristian pha hina ziak ah Khristian hi mai ah kikoi la hi khâk ahi chun diklo ding ahi. A ban a genna chun, taksa doi gual a hin le ahi diak puau in a ti. Taksa doi gual a hin le ahi diak puau in a tina ah chun, eima mimal doina ah, keima piangthak ut, pauchapna ah, Lalpa, tuni'n nangma ka Lal leh hukdampa dingin ka hun pom tai, ka hung kisan tai, I vak tina ziang ah, eima'n i doi ziak ah i tina ziak kha piangthak hi ziang diak lo ahi a tina ahi. Taksa doidan ah hin le ahi diak puau in, taksa doidan, keima taksa ka doidan ah, Lalpa, tunin ka piangthak ut tai, aw kei tunin la cha ka hi ut tai ka ti a, keima'n decision ka vak siam ziangna kha hi diak lo ahi. Mani doidan ahilo ahi. Thanop ziak ah, kipiak zaw ziak ah, thawlawm thaw tamte haw ziak ah, an ngawl a pau chap chap ziangte haw ziak kha hi ziang diak lo ahi ti chu a kichian ma ma zing ahi. Thase ma ma zing, gitlo hinate haw kha kingaitua leh thase ma ma zing, va pauchap, thil mak bang hem khat hung kilâk mu, aw git gual ah thil khat het ziak ah kha piangthakna kha le hi diak lo ahi ti i Bible simna chun, taksa doi gual ah hin le ahi diak puau in a tina chun a gen chian ma ma zing ahi. Ziate haw chun Pathian cha hina, piangthak hina chu ei pe lo ahi, hukdam hina chu ei pe lo ahi ti i hetmil lo ding ahi. A ban ah chun, mihing doidan ah hin le ahi diak puau a, a ti. Mihing doidan ah hin le ahi diak puau a. Pastor khat in a gen ziak, ahiloleh upa khat in, ahiloleh camp speaker khat in a gen ziak ah piangthak hi ziang le hi theilo ahi tina hi chu. Ken ka gen ziak ah piangthak ziang thei hile hin chu, tuni i sermon ngaite haw zosia, aw nang piangthak la hite, sermon la ngai a ting ka tin, piangthak chiat hitin vangam chia mai leng ka nuam chu la. Hilele zia chu hi theilo ahi. Mihing doidan ah hin le ahi diak puau a, a ti ahi, suapite. Kua hem khat, thugen minthang ma ma ziang khat in nang la piangthak tai ti ziak piangthak hi ziang lo la hi. Piangthakna chu, hukdamna chu Pathian ah kipat ahi ti ahi i thupiu chu. Nang pianthakna chu Pathian ah kipat ahi na em? Kua hem khat ziak ahi em? Zia chu hilo ding ahi ti i Bible in mihing doidan ah hin le ahi diak puau a, a ti chu i hetmil lo ding ahi. Mihing khat in a hung doisak ma ma ziak ah a hung piak ziang thei hi diak lo ahi ti chu a kichian ma ma zing ahi. I Bible in Pathian hin ahi zaw hi a ti chu. Pathian hin ahi zaw ahi. Maw, i Bible hin châng 13na tawpna chun Pathian hin ahi zaw hi a ti. Pathian hin. Pianthakna, hukdamna diktak chu mihing lam ah kipat ei pua, Pathian ah kipat liau liau, Pathian ah kipat bep cha um thei ahi ti chu ei gen chian ma ma zing ahi. Pathian thu a kipat ah ahi ding ahi. I kingakna, i ginna kingakna pen kha dan ah i Bible châng simna khan a gen ta, Korinth khatna bung 2 châng 5na khan, i ginnau chu mihing pilna kinga lo a, Pathian thilhitheina kingak zawk theina dingin a ti kha i hetmil lo ding ahi. Pathian thilhitheina. I gam sung hi maw ka en a, Khristian ginum tak ah kingai, kipe zo ma ma zing tamtak maite haw hi maw, i et tak ahileh, pianthakna thu ah hin tamtak maite hi a buai a tam ahi. Kipe zo ma ma zing la, lungmuanna taktak neilo. A kipiak zaw lai chan ah kha lungmuang gual ah kingai ahi vang ah, chang ah kingaitua tak leh lungmuang zo lo tam talua ahiu. A testimonyte haw i dot tak leh bang a gen u em? Aw, zia lai kha camp ah kha zia khan ka va pang ahileh, thugentu'n zia thu chu a hung gen a, zia chanchin chu a hung gen ahileh ka tha a sia, ka hung kap zak a, tichun piangthak ka hung kilan thei a, piangthak ka hi ti tam talua ahiu. Nangma la kiva lat, la va kilat thei zing pen kha a sia le ka ti puai. Pathian thu dungzui hi chun a pha talua ahinla, thugentu'n story, la lungthim sukha ding, la lungthim nat theina ding, la thasiat theina ding a gen a, la ka a, zia kha la kilat a, piangthak gual ah la kingai zing ahileh chu, Pathian a kipat hi kha lo thei, Pathian hin hilo thei la hi, story hin hi ding la hi. Ahiloleh kua hem khat thugentupa hin hi ding la hi. Zia chu bukim lo ahi. I Bible in Pathian hin ahi zaw ahi a ti hi i hetmil lo ding ahi. Pathian hin ahi zaw ahi a tina chun hukdamna chu eima kipat hilo, Pathian a kipat leu leu, Pathian thu hing zing a se theilo kipat ah ahi ding ahi ti ei gen nopna ahi. Peter thot khatna bung 1na châng 23 ah chun hitin a kigen a, mangthai ziang thei ding chi se thei lak ah hilo in, Pathian thu hing zing leh um zing dungzui ah piangthak la hi tau a, a ti chu. Pathian thu dungzui ah piangthak, Pathian thu chisa theilo, a muan mang theilo ding Pathian thu dungzui ah piangthak i hina vem, la hina em? Nang pianthakna Bible châng bang ahi em? La gitlo ngaidamna hetchetna chu bang ahi em? Suapite, zia umlo ahi chun, Pathian thu dungzui ah hilo chun, Pathian hin hilo ding la hi. Pathian cha hi theina ding ah chun Pathian hin hi ngai ahi ti i Bible in ei genpiak ahi. I gam sung ah da um ma ma zing khat chu Bible châng, Johan bung 1na, Johan lekhathot pakhatna bung 1na châng 9na hi mi tam tak maite chun a la mangkhial khau a. Hung sim leng, i gitlonau thupha i choi uh chun, i gitlonateu ngaidam ding leh i diklonau zosia sil thiang dingin ama chu a ginum in a dik ahi, a ti. Zia Bible châng hi, i gitlonate kipuan ahi chun a hung tina hin, zia Bible châng hi mi tam tak mai, i gam sung ah thugentu tam tak maite'n piangthak masang in apply, piangthak masang in a la matsak sek uh diklo ahi. Zia Johan lekhathot pakhatna hi piangthak chate â ding ah kizik ahi. Ziaziak ah chun piangthak cha hi zaw nang ah chun i gitlonate, i hikhialnate haw zosia, if we confess our sin, a ti sap pau ah chun, i gitlonate i kiphuan uh ahi chun, a ti ahi. Zia piangthak chate â ding ahi. Piangthak masang ah hilo ahi. Ziaziak ah chun piangthak zaw phat leh i hikhialnate kiphuang ding, tichu aman ei ngaidamna hetchian a lungmuanna kipâkna, ama tawh i fellowship pen kha, i kithuana pen kha gitlona'n ei khen dan lo ah ahiloleh gitlona'n ei khen lona ding ah chun, ei ngaidamna hetzingna ding ah chun kipuang zing ding ei ti zaw ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ziaziak ah chun tuni'n nang la gitlo ngaidam, la gitlona ngaidam ding la doi ziak a, la ut ziak a, la pauchapna ziak a, la kipuanna ziak a ngaidam ding hi ziang lo la hi ti i Bible châng simnau chu i châng tel uh chun ei gen chian ma ma zing ahi. Thisan a hin ahi pua a, taksa doi gual a hin le hi diak pua in, mihing doi dan a hin le hi diak pua a, a ti chu. Ziate chu i hetmil lo ding ahi. Pathian cha hi theina chu Pathian hin ahi zaw hi, a ti chu. Ziaziak ah chun hukdamna hi Pathian ah kipat ahi. Ama thilthawnpiak, aman Pathian chate hi theina ei piak chu ahi ti i hetmil lo ding ahi. A lungsiatna ziak ah chapa chang khat neisun ei pe, a chapa chang khat neisun in cross ah i gitlo man pia a thi lai ah kha, zaw ahi tai a la ti lai ah kha suapite, nang gitlo ngaidamna, kei gitlo ngaidamna, nang gitlo man, kei gitlo man cheng piak ahi tai a tina hi ti i hetmil lo ding ahi. Zia hetna, zia taksanna ah chun hukdamna diktak chu a um ahi. Pathian thu sa theilo, chi sa theilo a ti chu zia chu ahi. Korinth lekhathot pakhatna bung 2 châng 5 i simna, tichun, la ginnau chu mihing pilna kinga lo a, Pathian thilhitheina a kingak zawk theina dingin. Tuni'n nang ginna chu bang ah kinga hi em? Pathian thu a sa theilo, a hepina ziak ah la ngaidamna, ngaidamna hung piak ah chun a kinga na em? Nangma kipiak zawna dan ah kinga ahi em? La ginna chu, la ginna chu nangma sepdaw zat ah kinga ahi chun ginna hilo hi, la lawdaw hi ding ahi. Mihing pilna, thugen thiam tam tak maite'n thasiat theina ding, ka theina ding gen ding a hau talo. A gen ui, kei le ka kap ngai, nang le kap khan la. Zia kâna kipat ah chun kilatna la nei mai thei, ken le ka nei sek. A sia le ka ti diak puai. Ahinla, i ginnau kha zia bep khan kinga lo in, Pathian thu, Pathian thilhitheina, a hepina ziak ah a thawt a thiam ei chansakna, i gitlonau a ngaidamna a kingak zawk ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. I ginnau hi mihing pilna'n kinga puai tin, Pathian thilhitheina in nga hitiu. Tichun lungmuanna, kipâkna, hukdamna Pathian a kipat ahina chu chang thei ding i hiu ahi. A thu tawmcha i genthâkteu chu hethiam ah, hukdamna hi Pathian a kipat ahi ti pen hi i hetchian u, Pathian a kipat hukdamna i chan theina ding un a thu tawmcha i gente haw chu Pa'n i chan chiat un mal ei sawmpiak ta hen lang. Tu'hin lawipate haw hung ko ing ka tin, Pathian chawihoina la khat hung sakhawm ing ka tin u, sak zaw phat phat u leh kochuam upa'n pauchapna ei neipiak intin, zia chu tu zingkâl i kipawlkhawmnau tawpna hung hi ding ahi. Hotute haw hung to unlang, Pathian chawihoina la khat sakhawm hitin u. Khawvel ah hin limna ka hawl lai in, ka hukdampa nei ko hepi ahi. Lei limna taisan in ka hun ging tai, van kipâkna kei a hung hi ta. Aw Lal Jesu ka hukdampa, nang bep ka limna pen la hi, ka hinna nang in thu nei in, kipâkna kim ta'n a. Chawldamna le muanna ka hawl sek a, chawl a dam a um puai Khrista lo chu. Ama ka puaki ka ngâk le, lungkhamna dang him um naw ta pua'n a. Aw Lal Jesu ka hukdampa, nang bep ka limna pen la hi, ka hinna nang in thu nei in, kipâkna kim ta'n a. Ka taksa le hinna ka hun lan hi, nang in nei in Lalpa hun mang inla, sâng tam tak thim nuai a la umte hi, la vâkna lopi a len theina hi. Aw Lal Jesu ka hukdampa, nang bep ka limna pen la hi, ka hinna nang in thu nei in, kipâkna kim ta'n a. Hallelujah, hallelujah, ka Pa leh ka Pathian, la lungsiatna, la hepina hung sâng la hung dong to zel in, tuni tiang hi lai tak mun a Christian Fellowship ah lawi upa seng seng in, la pâk late hun sa thei ah nangma zawhoi thei ka um tâk ziak un kipâk in, a masan la kiang kipâk thu ka hun tun ahi. Tuni ka hun kimatsakna la chanchinpha ka hun ngaithâk deu leh la chanchinpha hun kigente hin Lalpa, a ngaithatute zosia la Thagau Thiangtho in Lalpa a lungthim siat un thu gen ding la thu malsawm ding la panpina ka hun don kit nawn ahi. Ka kimatsaknate nangma'n ka mal a pui ziak leh ka hun hung chai thei ka um tâk ziak in kipâk in la kiang kipâk thu ka hun tun ahi. Bangkim ah Lalpa Thagau Thiangtho in ei tuak zing la ka mapui ei panpi zing ding la khut in i kawlsak in la panpina ka Lalpa leh ei tanpa Jesu Khrista min in ka hun ni ahi. Amen.